الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها عليك وعلى أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم
وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا والله المستعان على ما تصفون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم افتح علينا فتر العارفين ووفقنا توفيق الصالحين وانفعنا اللهم بالقرآن والذكر الحكيم اللهم آمين. Alhamdulillah, we just listened to some of the beautiful verses of Surah Yusuf alayhi salam. And it's such a beautiful surah, such a beautiful chapter of the Quran. And some of the beauties behind it actually lie within why it was revealed. The Prophet ﷺ was going through a very tight time, a constrictive time. You know, that his beloved wife Khadija radiallahu anha just passed away. Also to his uncle, just passed away. And his uncle was his financial support, his tribal support, his political support at some level. And obviously his wife was that and everything more. And so Allah subhanahu wa ta'ala sends him this beautiful surah and sends it to not just to him but to us to remind him of the path, to remind him of the prophets that had come before him that went through similar things. They went through these constrictive moments, they went through these different things, but in the whole process of everything, it was all beginning to be an elevation, to begin something that is going to ultimately lead him to where when he went into Mecca, he said the same thing like Yusuf alayhi salam said, everything is forgiven this day. That the whole development process the Prophet ﷺ went through in his whole life was able to manifest this profound mercy that just completely forgave pretty much everybody, and that allowed them to have a second chance, allowed them to rethink the way that they had been doing things and the harms and the oppression that they did, and allowed them a second chance at life, as you would say at some points. Also too, there's a couple things that I want to point out very quickly that are cautionary points for us also too. When you take a look at the story of Yusuf alayhi salam, you see that there is a very strong jealousy amongst the brothers. There's a very strong dislike and envy that begins to manifest. Because Yusuf alayhi salam has a special gift. Obviously he's a prophet, but there's some special gifts that he's given, and there's some special favor that the Yaqub alayhi salam sees. And one of the things to remind us again is that these brothers were the son of a prophet. Okay? And they still had this issue. It shows you how strong the internal impulses can be if they're unregulated. That even though a prophet, and this is a father, they know, they see this, they've seen miracles come from his hand. They've seen Allah subhanahu wa ta'ala give him inspiration, give him guidance, him guide other people. I mean, he's seen so many things, and he's in a lineage. But still, they allowed certain things within inside of themselves to overcome them, to make them act in a certain way, to the point where they almost killed their brother. This shows you the importance of purification of the heart. This shows you that even though you may be close to a sheikh, or you may be close to whoever, or whatever situation is, or you may come from this lineage, you know, my father was a hafiz and things of that nature, or my mother, whatever, you have to do your work. You have to do your own work. You have to do your own connection to Allah subhanahu wa ta'ala. You have to be aware of these things, because it's very important, because it can lead you to situations where you'll highly regret. Just like when Yusuf alayhi salam's brothers did. They highly regretted it, but he was an amazing prophet. Everything is forgiven. Don't worry about it. Don't even mention. So this is also too reflective of the bigger story with Shaitan. Shaitan was in the level of the angels. He's in the realm of heaven. He's able to float around as he pleases in many places. He's taken at that status. But this internal impulse overtakes him and blinds him from Allah subhanahu wa ta'ala. Blinds him completely. He's in the presence of Allah Azza wa Jal and can see nothing of it. Can see nothing of submitting to what Allah subhanahu wa ta'ala is telling him. Can see nothing of that. And he even goes on to blame him. You led me astray. This shows us it's a powerful thing, brothers and sisters. It's very powerful. Now, you can switch it and turn it around into the nafs of what it's supposed to be is positive. But if you don't work internally
it can manifest itself like that and become very, very destructive. And we've seen tons of different examples through the course of history, especially when it comes to war. Hitler-like people, genocides, these types of things. It takes that type of manifestation. And alhamdulillah, you're here tonight working on purifying yourself, working on being in the presence of the angels, working on submitting yourself to Allah subhanahu wa ta'ala. So there's 5 main things, like I said yesterday, that I was going to mention, and then that's it. There's 5 main things that you should watch out for in your life. That Imam al-Ghazali, they call them Hujjat al-Islam, the proof of Islam, he mentioned in his great, we call the Revival of the Religious Sciences. He mentioned 5 main things that a person should watch out for because they will block that person from understanding truth. 5 main things. Number 1, having immaturity within inside of yourself. A lot of times we take things as games, as entertainment. One of the biggest things inside of our culture nowadays is entertainment culture. This is an entertainment culture. Everything is taken as a joke. Even moral standards and certain things that we hold very sacred now have been taken just as, it's no big deal. It's this, that, you know, when it comes to, I don't know, certain things of sexuality or whatever the situation is, we take it as a joke. We drink once in a while, we get drunk, we get high, we do these things, this and that. You can take a look at it. It's legalizing of marijuana. Watch, it will soon be like Amsterdam, probably be heroin soon. Taking it as a joke, really. And it will begin to destroy us. So you have to remember this. Immaturity, that will block you from truth. Number 2, lower desires. Your lower desires, anger, jealousy, overindulging in certain things, right? Whether it becomes consumption, alcohol, those types of things, whatever it may be. This will block you from understanding the truth of things. Number 3, worldly pursuits. Sometimes we take our occupations actually too far. Sometimes we go way too far in trying to acquire things. We get to the point where it becomes obsessive, where we can't live without something, and it begins to actually even make us even unhappier and destroy us. This is one thing to check into. What is your worldly pursuits? Do you see, is it getting you closer to Allah subhanahu wa ta'ala, or is it bringing you away? That's another thing. Number 4, he calls it like cultural baggage, like meaning like certain things that you have implemented into your Islam that really aren't there, like something that's cultural. Certain viewpoints that we have, certain things that we have. You know, sometimes we perceive certain people like, you know, unfortunately, certain people have certain ideas when it comes to, you know, I love my brother, right? But then if it came to marrying my daughter, no. These are real situations. These are things that will block you from the truth. Because there's a certain thing, maybe it's a racial thing, maybe it's a certain status thing. He doesn't have a proper status in the sight of society. These things will ultimately block you from really understanding La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Number 5 is ignorance. If you're just okay with being ignorant, if you're okay with not understanding, you know, they say ignorance is bliss. Nah, not in our deen. Not in our deen. It is not bliss. It's not good. We have to have some type of understanding, right? So just ignorance. And how you work on these things, number 1, understanding our belief, not just from an academic perspective, but also too from an experiential perspective. And then working on your outward actions, and then beginning to correct your inward actions. You know, sometimes it's easier to actually just force yourself to do something. Internally, you don't really want to do it, but you force yourself. But you want to harmonize those two. You want to have it where if they say a real mu'min, they say a real believer, if you flip them inside out, you would see nothing different. If you flip them inside out, you would see nothing different, meaning that the same thing that you're seeing on the outside would be on the inside if it's good. It's no contradictory, like, you know, when somebody comes to ask you something, here's something, you can take that. And you're saying inside, please, I just wish they would get away from me. There's none of that. And we want to work on that. We all have those faults, right? But we want to be sincerely that we are with that person. We are sincerely, genuinely want to help that person. And that if we were to flip ourselves inside out, you would see the same beautiful saying, I wish well for that person. Not get away from me, right? So those 5 main things be on the lookout for, especially during this course, last part, coming into this last half of Ramadan. These are the blockades. And in the time of when Surah Yusuf alayhi salam was actually revealed, the Prophet ﷺ was going through these things, but then he went on the Mi'raj later on. And inside of that ascension is actually another place of spiritual development. So certain things that he learned there that will allow us to rise to. So, inshallah ta'ala, may Allah subhanahu wa ta'ala accept your fast. May Allah subhanahu wa ta'ala grant you mercy. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us
forgiveness in this whole month and allow us to remove any internal ills that we have within inside of ourselves to others, for others, and may we be the best of Muslims and the best of mu'mins and the best people of Ihsan after this when we leave this. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. جزاك الله خير. استووا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استووا. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت الأول فليس قبلك شيء. لا إله إلا الله العليم الحكيم. لا إله إلا الله العليم الخبير. لا إله إلا الله الرحمن الرحيم. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، نسألك رحمة من عندك تغنينا عن رحمة من سواك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ومن درك الشقاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنك عفو كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، ويسر الهدى لنا وانصرنا على من بغى علينا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأموالنا من الربا ومن الحرام، وقلوبنا من الغل والحقد والحسد يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Thank you everybody for coming out. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and give you a beautiful night. Accept all your dua and all your fasting and all your ibadah. Also too, please keep us in your du'as, and we need your donations generously, especially for the iftar and just for other expenses. And anybody on the live stream, thank you for tuning in. And please like the actual video, share it with somebody else, and inshallah ta'ala, please let them know that Masjid Umar ibn al-Khattab appreciates every view, appreciates everybody who participates, and also too appreciates any donation that you possibly can give. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.